ini ada masuk ya, yang tadi barusan rescue ular. Gue ikut untuk lihat teman-teman. Ini sudah ukuran dewasa, cukup panjang juga ya, panjang ya, dewasa kan, kira-kira sekitar anak semeter ya, meter tujuh ya lebih meter terumbu kayaknya nih ya, semeter 30-an. Jadi untuk sekarang ini ya, ini adalah musim penghujan teman-teman. Biasanya ular seperti ini banyak sekali memasuki area permukiman warga ya. Hey, buka, sit. Ini gigit teman-teman. Gigit nih guys. Ya, wis. Cukup lumayan mantap. Mantap. Tergigit teman-teman. Ini berbisa medium ya. Nih. Jadi untuk efek gigitannya bila imun tubuh kita itu tidak fit, maka bisa menimbulkan bengkak dan juga meriang teman-teman. Cukup lumayan juga dan fit lah ya. Jadi tidak ada efek apa-apa ya.